etykiety wiejskie, jak wiadomo, wiązane były wzwyż i stromo, w barwach podobne do ołtarza. Kształt serca miały lub wachlarza. Ja nie o wiechciach z byle chwastu, stawianych na werandzie na stół. Nie o bukietach z kwiatów polnych, może i wdzięcznych, lecz dowolnych. Nie o naręczach, specjalności wiochen i starszych dam rozwianych, niosących je dla wykazania polskości swej lub niewinności. Ja o bukietach z kunsztem, ładem, z myślą przewodnią i z układem. O zaściankowych, niestołecznych, lecz ogrodniczych, lecz dorzecznych. Z kwiatów ścinanych nożycami, ściąganych pasemkami łyka, jakiż to bukiet? Zaraz służę opisem ścisłym. Najpierw róża. Nietarminowe, kosmetyczne, róże królowe, poetyczne, pragnące pachnąc, uszczęśliwić. Nie tkwią w kryształach na wystawie, za lśniącą taflą szkła w Warszawie. Nie sterczą swą łodygą długą, jakby połknęły jedna drugą. Bez aspiracji do salonu, bez wywodzenia się z saronu, bez dąsów, pąsów i purpury. Nie zadzierają głów do góry, ścieżką przydrożną idą z sioła. Kwietne dziewczęta do kościoła. Z oczami niebu odjętymi i chabrą i nowłockiej ziemi. Z łodygą jak królowa kibić, w bukiecie wiejskim jak wiadomo, róże są skromne, bo po domu. Choć wystrojone idą boso, przewiki na ramionach niosą, wcześnie na świecie i po łące świeżości płyną parujące. Drobnomieszczańskie nasze róże, różeczki bardziej niż różęta, tak ja je widzę i pamiętam. Z barwy przyrównałbym tynkturze na siódmej wodzie po purpurze.
coś miały z barszczu i coś z malin, rosnących dziko śród rozwalin, gdzie na cykorii kwiat niebieski, falując siada paś królewski. Progenitury półjaskółczej, skrzydełka składa i rozkłada, i w lot, i na dziewannę spada. Tam zawsze w rumowisku owym stał malinowy krzak, przybłęda. Sam nie wiem, jak się tu przyszwędał, lecz rósł, lecz trwał i malinowe grube łzy ronił. Jednym słowem. Róż wiejskich czerwień rozcieńczona. Coś miała z malin, coś z buraków. Coś z pomidorów i coś z raków. Ot, jakaś niedoczerwieniona. Za pozwoleniem botanika, który mi tutaj racji nie da, bo ogrodowa jest rezeda, a pachnie właśnie. Jak opiszę woń, którą kwiat swobodnie dysze? Powąchać raz i wie się wszystko. Weź jaśmin, choćbyś zamknął oczy, on całą jaśmin mleczną leje i żółtą farbką złocistieje i blaski listków swoich toczy. I pąki jak jajeczka ptasie, i giętkich krzaków gąszcz i trzepot. Wszystko na dłoni masz, głup ptasie. Jak pachną niezapominajki w glinianej misce pod kamieniem. Jak narcyz, biały książę z bajki, w kryzie, z zieloną długą szpadą, jakim wyrazić mam imieniem woń miękkiej mięty nad strumieniem. Stwierdziwszy tedy niewątpliwie, że z opisami wielka bieda, należy uznać, że właściwie rezeda pachnie jak rezeda. Polski bez, jak pachniał w maju, w alejach i w ogrodzie saskim, w koszu na rogu i w tramwaju, gdy wracał z Bielan lud warszawski. Patrzę na łąkę szmaragdową, w kulkach śniegułek, w plamach maków, o nieszczęśliwa moja głowo, zasypiająca na hamaku. Gdy on goździki w bukiet wbija, na ławce obok siada wnuczka. Wysmukła, piękna jak lilia, z wargami lekko mięsistymi.
Dziewczynka smutna, choć malutka. Ma 6 lat może, milcząc patrzy, znać, że ją sztuki przebieg zają. Ten bukiet bowiem to teatrzyk. Gdzie kwiaty za kukiełki grają, ogrodnik w bukiet białość wtrąca, która porankiem jest pachnąca i taka jasna dal za rzeką. Na prawo bór ciemnieje, na lewo tak się łąka śmieje. Pod biało-złotą słońca spieką. Taka tęsknota za daleką, za zbłękitnioną, legendarną. Miłośnie wznosi się pod gardło i przyjmujące bzami dysze. W rytm uwodzi i kołysze. Jest to koronka, jest osłona, mgiełka przez sito przepuszczona, perlisty dymek nikłych kwiecin rośnie, tiulowe oczka sieci. Gazowy welon, szron roślinny, drobniutka manna z kwiatów innych, maczek konwalii bardzo młodej. Gdzie stare gonty, klepki z cebra i smród, i końskie żebra, albo zbielały kundla szkielet i potłuczone szkło butelek.